KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi assammik arsarnermi toqqaannartumik aallakaatitsinerput Inussiimmi nangeqqissaarput, uanilu unammipput Akuleriit aammalu Norsaq HC Aasianniit. Massakkut siuaqqapput. Akuleriit. Akuleriit. 13-eraaqqallutik. Norsaq HC 12-aaqqallutik tassa, ukua aqutsisuit oqaloqatigilaarakkit Akuleriit eqqaavaat tassa ajugaaniarsariniarlutik, uku inuusuttatik massakkut oqarfigisimavaat periarfissarivaat una takutitsinissaminnut qanoq piginnaasaqarnerlutik imatut pressernagit tatigalugit taamatut periarfissillugit oqarfigivaat amaatillu ajugaaniarsaralutik uani unamminermi. Aamma Norsaq HC annikitsuaqqat iluarsilaarnissaat ukua siuarfigalugit tacklernerullugit pinissaat eqqartorsimavaat, Eqalunnguaq Christiansen oqarpoq. Titarnerup killinganut tunniukkaat ilummut pissinnerani assersormassuk. Taamaalilluni David Pilutaq Sandgreen straffeernissaminut aana piareersarpoq. Utersaarneranilu aamma arsaq tioqqeriarlugu isertippaa. 14-eraartillugit Akuleriit. Tassa uani inuusuttaa arsarluarnissaani imaattornissaani ingerlaannaq takutitsivoq Nuka Peter Ottosen, ila inuusuttut takutitsilluarusuttut. Nuka Peter. Minutsi ataaseq sekundillu 30-ngaat ingerlareersut tassa målinik marlunnik maannakkut Akuleriit siuaqqapput. Periarfissaqarput siuaqqanertik ataatsimi ilassallugu. Aqqa Nuka Reimer. Sakkortuukasimmik målereertarami. Aqqa Nuka. Nummer 8. Nummer 8-mik kiatilik Pituaq Reimer. Norsaq HC 13-eraartillugu. Una rundgangi aallarniutigeqattaarpaat Akuleriit. Immaqa annerusumik ukua isumaqatigiissutit nalinginnaasuunerusut kikkut tamarmik nalunngisaat, centerkrydsi, bakkrydsi, tassa tunoqqussinerit annerusumik ilaartunngikkaluarlugit. Taakku immaqa atorneruaat uku Akuleriit. Rundgangi aamma målmandi quinnarlugu. Norsaq HC sukkasuumik Pituaq. Saassusseriarput. Naa. Ajunngivillumi. Ja. Skridteranilu, alloqarpallaaranilu. En, to, tre. Ja. 15-14. Tassa nalinginnaasumik uagut timersoraangatta aamma oqaatsit atortakkagut. Immaqa ukua oqaraanni nakorsat ila namminneerlutik oqaaseqarput aamma immikkut. Nakorsat kisimi nalunngisaat imaluunniit sygeplejerske napparsimammi sulisukujuit. Aamma timersorneq aamma taamaakkami, taamaattumik ilaannikkut oqaluttuusugut qallunaatut oqaatsit atortorujussuugami ila taakku Ilaatigut atortoortarpagut. Suu. Sapinngisamik kalaallisut ingerlanniartussaavagut. Suli kalaallisuunngortinneqanngitsut. Suu ilai. Soorlu overgangikkut tamakku ila. Suu. Arpallutik, arsaqarnatik arpattut. Arsaqarnatik titarnerup killinganut iluanut arpallutik. Suu. Tassami torersumik oqaatigineqarsinnaasartorpaaluupput. Kisianni sungiusimasoorlugit arsarneq sukkasuumik ingerlatillugu aamma atortoornartarami. Karl Brandt. Nummer 10. Susukkasorpoq aallarluaraami Karl Brandt. Suu. Taanna ulluinnarni aalisartuusorivara aamma avataaniittarluni piffissaq annertooq. Taamaattumik Ilulissani najugaqarnitsinni takullattaavara aamma taakani. Aammalu periarfissaqartilluni sungiusariartuartarluni aamma Nagdlunguakkunni soorlu. Carl Frederik Frederiksen. Ulluinnarni junior. David Pilutaq Sandgreen, Aqqanuka Raima. Juniori sapaammi Carl Frederik. Joo, ullumikkut junior aqagu Carl Frederik. Tassa siuaraluallattaapput, ja, Akuleriit. Anguneqaqattaarlutik massakkut Norsaq HC siuarpoq. Tassa minutsini siullerni uani immikkoortup aappaani kontraannangajannik maannamut Norsaq HC isertitseqattaarput, immaqa aamma eqqartorsimagamikku taanna muminnermi Norsaq HC tamatigut kontrat saassusseriataarnerit ingerlanniarsarissallugit. Suu. Tilluartorujussuugaallu maannamut. Peter. Aammalu isertillugu. Junior. Takulerlugu forsvar piareeqqanngitsoq minuutipallakkamiuk. Suu. Aana, takusinnaavarsi. Arriilsinnerani forsvari takugamiit piareeqqanngitsut ingerlaannaq tunniutipallappaa. Taamaalillunilu nasersorneqarpallaarnani ilummut appakaalluni. Norsaq HC periarfissarsiorput. Ukua aamma torrallaavillugu. Suu, Simon Thorleifsen. Tassa taakku qangali takusartakkagut Norsaq HC-mi ukua tunioraateriaatsit ila ilissi nalissinnili taakku tassa atorluartagaat Norsap aana takutippaat atorluarlugulumi. Tassa Norsakkut aamma Muusakkut Inuujukkut aammalu Mikkilikkut Norsamiikkallarmata tassa arsartariaasiat taakkua sukkasoorujussuit paaralui, aamma angisoorsuunnginnami, uanga aamma angisoorsuunngikkaluarlunga kisianni niaquatigut tigusoornissaat qanittuaraasarlutik sukkanermik nikeriasaallaqqittarlutik. Norsaq HC asuumik saassussillutik Pilutaq Raima. Immikkoortup aappaani sisamassaani isertitsivoq kontramik. Aamma Muusap taanna Nuummi arsariaaseq suli atorpaa tassami taamatut tunioraallutik sukkasuumik qanormaa ammaariarnerit suli taamaammat maqaasisorujussuugaat unamminerni kingullerni. Suu. Taamaattumik nammineq aalajangersinnaajunnaarpaat finalissanerlutik. Ja. Aamma taanna peqqutaaqataarujussuarpoq. Carl Frederik Frederiksen, torrallaavillugu isertillugu. Kasper Thorleifsen aamma piareertariaqassaaq anguteriasaassagunik finalimut. Ja. Nummer 23. David Brandt. Norsaq HC målinik marlunnik siuartillugu, 19-eqartillugu. Akuleriit 17-eqaqqasut. Nammineq assut nuannerpoq. Taamatut imminnut qaangertaqattaalaarlutik. Suu. Sukataarujoortut. Qanuka. Isertitsingajapput. Qujanarlugu. Ilumut appakaalluavikkaluarpoq. Frederik Sertslev. Tassa muminnginnermi Frederik aamma tallimaraarnikuuvoq. Suu. Målillattaalluni. Aammalu massakkut ajornarpallaanngitsumik. Ja, siuarfigineqannginnami isertillualaavippaa. Arsarluarusaqaaq Frederik. Aamma oqaatigisarparput. Aamma ingerlaannaq Norsaq HC titarnerit killinginiittoq Simon Thorleifsen isertitseqqippoq. 20-18 Norsaq HC-mut, minutsit 20 minulaarlugit amigaataasut. Jonas Fleischer nuannarilluassavaa alianaarluni GM-imut peqataanini. Ilaana. Aamma ukiorpassuit peqataanikuunani. Comeback. Suu. Årets comeback-iusimassaaq. Suu. Tassa nammineerluni eqqaanikuuaa, unartaa nammineerluni iluariinnarlugu torpeqqanermini tassami suli pisinnaalluarluni immaqa aamma eqqaamaneqaat tassa ilaa taakku, arsartutut uniarnini taanna suli pisinnaagaluarluni aappaatigut nammineerluni taannartaa nuannariinnarpaa torpeqqanermini oqarneratut. Aap. Taamatut uninnini. Suu, tassa nipilersorneq aallunniarlugu. Suu. Taamani uniarnikuugami una. Norsaq HC, kasuumi siumut. Nå. Arsartik. Aamma, nummer 10. Karl Brandt. Isertitsisoralugu. Målinik pingasunik Norsaq HC siuarpoq taamaalilluni 21-eraarluni. Akuleriit 18-eqartut. Tassa ukua årets holdiusartut aamma, unammersuarnermi iligiittut toqqakkat, ataasiakkaat. Taakkua angumeringajavillu. Ja. Arsaq tammarpasippaa. Aqqa Karaima torrallaavillugu aana arriillisinnaanera takusarpoq. Ornit qulaatilaannguarlugu. 21-19. Norsaq HC-mut. Tassa, imaattukkut årets holdiusartut taakkua imaattuugajuttarput ukiuni kingullerni ingammik siullermik akuleriingaatsiartarnikuupput immaqa, arsarluaqattaarnerusoq holdi soorlu holdi ataatsimi arsartut sisamat ila takussaasorujussuuvoq taanna, amerlasuutigut GSS-ikkut tassaniititaqartuartarlutik aamma ilaatigullu aamma nallunnguartaqarlutik. Arsarluarnerit taakkua aamma uani unammersuarnermi aamma, ataasiakkaat ersaripput, tassani aamma taakku pissanganassapput kikkut toqqajaassanersut aamma MVP tassa unammersuarnermi arsarluarnerpaaq. Holdiminut pingaaruteqarnerpaaq. Suu, pingaaruteqarnerpaaq. Nalitunerpaaq. Suu. Taamatut. Aammalu teknikeri, aammalu forsvari taakkua kikkut toqqagaassanersut pissanganartorujussuupput. Soorlu ukua aamma pingaaruteqarami iligiinnut qanoq pingaaruteqartiginersut. Ilaatigut soorlu una målertoq, imaattoq, una David Brandt assersuutigalugu. Unamminerit siulliit ingammik takutitsilluartorujussuuvoq. Suu. Kisianni iligiittut ajugaaniarneri aamma akunnannikuullutik. Taamaattumik suli maannakkumut pointinnannikuunatik. Du har midten så, Junior venstre back. Isumaqatigiikkunaas højre back. Var det en basse højre? Ja. Var det en basse højre? Ja, taama misilissinnaavoq illit qeqqaniikkuit. Basse uunga qaninnermukassaaq, stregimut. Taava illit tulassappata pissikkiarlutit. Kanorsinnaavat ajorpat taava uannuminnassavat. Taava. Ah, okay. Jeg kan ikke skyde. Så tager vi Bino, der tager midten, og så får du lige en pause. Ja. Ja. Ila, taava kør direkte. Taava ajussappat periarfissallat. Bakkimut imaluunniit fløj. Taava ingerlateqqillugu. Ja, forsvarsektortutsilaartigit attussaaratsigit. Tassa uani Akuleriit målinik arlalinnik kinguaqqaannalernitsik arlaannik iliuuseqarfiginiarlugu timeouterput. Attorpaallu saassussinermi suna atussanerlugu tassa Barca eqqartorpaluppaat ammaaniarsutigissallugu aamma immaqa uani immikkoortup aappaani kontrat annertuumik isertitsiffigissutigigamikku aamma taakku immaqa unitsinniarneri taamaalillutik eqqartulaarpaat. Suu. Norsap immikkoortup aappaani ukua sakkuilluaramikku kontrat arlalissuarnillu isertitsissutigalugit. Aap. Matungikkunikkit taakku periarfissakissagamik ajugaanissaminnut Akuleriit. Suu. Immaqa nuannariinnarlugu aamma eqqoriaalaarutta inernera qassiussanersoq. Tassa minutsit 15 suli amigaataapput, Norsaq ilimanarpoq. 32-30. 32-30, uanga immaqa Akuleriit aallarteqqeriarunik massakkut immikkut paarlakaakkami siuartartut suli nalunarami. Kisianni straffilernera naliliitsoq. Minutsini marlunni anisitaavoq Jonas Fleischer. Immaqa uanga Akuleriit uteqqeriasaarnissaat eqqoriarsinnaavara måli ataaseq ajugaaqqarlutik. Immaqa 31-30. Sanganaq. Ingasagingajapparaluunniit. Qallaavillugu. Isertippaa nummer 11. Mads Henrik Jakobsen. 23-aartillugit. Norsaq HC. Akuleriit 19-eraaqqasut. Minutsit 15-ingajaat amigaataapput immikkoortup aappaani. Nuka Peter Ottosen, Aqqalukuluk Fontain, Karl Frederik Frederiksen. Tassa Norsarmiut isikkamini attoqqaaramiuk. Allorpallaartut nalilerusuppasikkaluaraluaramikku. 5 meter. Akuleriinnut. Peter Ottosen isertitseraluarpoq målillu miulaarlugit. Akuleriit inuusuttaat. Ja. Taanna aamma ukiorpassuanngorpai. Ja. K-33-kkunni Nuummiuni massakkullu aamma Akuleriinni peqataasarluni GM-imi. Isiginnaartuni nuannaarluarneqarpoq Kaka Angubesen, Norsaq HC-mi isertinneqarmat. Inissilluaqalugulu nummer 23. David Brandt isertitsivoq. 24-19. Soorluuna eqqoriaanerit, naamik ajuikkunarpoq. Eqqoriaanerit iluatsissappat allannguilaartoqartariaqassaaq. Suu. Aamma. Takkumi immaqa tamakkerput. Suu. Akuleriit imaassinnaavoq. Tassa. Iluatsilersoq. Taanna paasinarsisoq. Kisianni Norsakkut aamma Massakkut arsarneq tigummilluartorujussuuaat. Saamittaqannginnertik. Amigaatigigamikku aamma akuleriit. Norsaq HC 25-aartillugit nummer 8. Pituaq Reimer. Immikkoortup aappaani arfinilissaani isertitsivoq. 25-19, minutsit 12 sekundit 30 amigaataasut. Arsarneq aamma allaasarami ila saamittaqarnani silataani aammalumi fløjimi. Taamaattumik akuleriit arsarnerat qanoq oqassaagut. Tassa. Saassussiarfiup saamiata tungaaniinnerujussuuvoq. Aap. Talerpiata tungaaniippallaarani saamittaqannginneq pissutigalugu. Tassa iligiit arlariit taanna amigaatigiuartarnikuusaa massakkut kisianni arlaqalaarput. Ukua GSS-ikkut pingasunik saamittaqarput massakkut Aqqalu Sørensen, Archibald Lennert aammalu, Malik Kleist Andersen. Suu. Taavalu Nagdlunguakkunni aamma ilaasutoqaq Jørgen Vesterlein. Arlaqalaartukasiuk massakkut. Rini. Saamiit tamarmik håndboldertalertussaagaluarput ila. Meeqqat tamarmik. Kukkusaagatta. Aamma kontra. Soorlu. Kinaarlugu. Tassa sorpassuartigut saamiunik aamma ajortut. Ila sungiusaraagatta meeraallutali talerpiata tungaani pigutta, saamiata tungaani øvelsini ingerlataqarutta. Illuatungaalu pissanagu. Taamaappoq. Ikittuararsuugamik saamiit ila. Aamma inissilluaqalagu Karl Frederik Frederiksen junior isertitsivoq. Qiuutini tigusaqaraanni talerpinnooq. Ja. Tavlimut tussimi allakkaanni allatut katagartut. Saamiulluunniit naamik nuannerpallaarneq ajoraluarpoq. Kisianni assammi arsarnermi iluaqutaasorujussuusarpoq taanna aamma arsartitaangaatsiartarnera taanna, paarlatsissaqarpallaannginneq saameqatinik iluaqutaavoq taanna. Tassa aamma taanna nunanut allanut unammisartoq eqqaasimasaa tassa sungiusaasunngortup saaminik amigaataarpasimmata saamiit neriuutigalugu takulaarnissani. Aap. Tassa. Simon Thorleifsen, titarnerup killianut tunniuteriaraluarpaa. Aqqalu Sørensen aamma nalunarami strafferlutik isertitseriartussanngorput David Brandt minutsini marlunnik. Anisitaavoq. Aqqaluk Sørensen soorlu ila nukittuvoq aammalu suli takutillugu aamma måleriallaqqilluni suli. Uku nunanut allanut unammisartuni atorfissaqaraluarpoq. Ja. Kisianni naluara qanoq qanoq imminut qanoq piumaffiginersut. Suu. Meeraqalernikuullunilu. Ja, meeraqarlutik tassa taanna aamma arlalinnut aporfiusarami ila. Suu. Pissanganarpoq una nunanut allanut sungiusaasortaarput. Uanga ilisimasaqarfigerpianngilara taanna suli, kisianni qilanaarpunga. Tassani aamma Akutaani Kreutzmann tassalu aamma isertitsilluni. Nummer 3, Kaka Angubassen. Aa, soorluuna tanngaqqalaarluni annunniarsari. Narsaq HC 26-aartillugu. Minutsit quliiluat suli amigaataasut. Akuleriit 20-qaaqqasut. Sekundillu suli 50 sinnilaarlugit ataatsimik Narsaq HC ikinnerulaartussat. Aamma Karl Frederik Frederiksen. Kaalluavilluni isertitseqqippoq. Minutsit qulingiluat ataallugit taamaallaat amigaataapput. Norsaq HC 26-eqarluni siuaqqavoq, Akuleriit 21-eqaqqasut. Neriunnarpoq aamma ukiut arlaqanngitsut qaangiuppataluunniit maani aaqqissuussineq uku Panamami VM-imut anguniunneq, nunarsuaq tamakkerlugu unammersuarneq. Tassunga anguniunneq aamma aaqqissuunneqarsinnaassasoq maani. Aamma massakkut avinneqarnikuugami Avannaa Kujataa, Amerikap Avannaa, aammalu Amerikap Kujataa. Tassami Mexicominngaanniiusoraa qummut. Ja. Ila. Aqissiaq Sandgren isertitsivoq, 27-aartillugu Norsaq HC. Tassami siornaak 2018-imi takutinneqarupput qanoq aaqqissuulluarneqarsinnaatiginersoq. Suu. Nunatsinni taavalu una tullissaa annikinnerusussaassalluni ila uku Kujataaneersut peqataasussaanngimmata. Saalaassavut qanoq Akuleriit oqarniarnersut. Hvad er stemningen? Skal vi prøve at nå dem, eller tænker vi mere på i morgen? Ajunngilaq. Hvad er stemningen? Sivikitsigissaq, sivikitsigissaq. Okay. Michael, iseqqilaaruk. Ja. Takuuk. Junior qeqqaniinnassaatit, bakkeata tungaani rundgang ingerlassinnaavagut, kisianni bakkeata tungaani tassa ammasuupput mand-mand-situationerne. Ellers så hold bolden i gang, vær tålmodig. Lige pludselig så er der bare åbent på ydersiderne. Aamma imaalisinnaagaluarpugut taava aamma qeqqaniikkunni mand-mandissaat qeqqani oqimaakkagut nassarsinnaavatit uunga tungaanut taava uanga aatsaat direkte. Aatsaat taamaalisoorsinnaavugut. Aa, simpelthen. Ja. Kontra. Yep. Tassa apeqqutigivaa aqutsisuata Johannes Grothip angunia saneraat måli arfinillit minutsit arfineq-pingasungajaat ingerlanerani imaluunniit aqagu eqqarsaatiginerussanerlugu. Suu. Eqqarsaatiginerussanerlugu qasuersaarnissartik kisianni angummanniarnissartik isumaqatigiissutigerpaluppaat. Taamaalillutik minutsit kingulliit arpaqattaarnissartik taanna. Suu. Eqqaavaat takussavarput iluatsinnerat. Måli arfinillit. Jonas Fleischer. Aamma torrallaavillugu. Minutsini marlunnik. Ja. Anisinneqarpoq nummer 18-imi kiatilik. Aqissiaq Sandgren. Uani Joona pisserialernerani arpaffigigamiuk. Suu. Uninngaannarsimasuuguni. Ja, aporamiuk ila. Angumeringajappaa. Ja. Unikkaluarpoq kisianni kingusinaarami, suu. 27-22, minutsit arfineq-marluk sekundillu qulit amigaataapput. Tassa oqarsinnaavugut aajuku Norsarmiut aamma uku isersimarpiarnikuunngitsut isersimateqqippata massakkut. Suu. Una aamma aqagu eqqarsaatigalugu uku arsartut pingaarutit. Aammalu isertillugu. Torrallaavillugu nummer 8. Pituaq Reimer isertitseqqippoq. Assut immikkoortup aappaani isaatitsillualaavippoq. Suu. Minutsit arfinillit, sekundillu 30 kisimik amigaataalerput. Otte arfinillit siuaqqapput. Aamma Jonas Fleischer isertitseqqippoq. Tullerisiinnarlugit marluk isertippai Joonap. Sekundit suli 50 Norsaq HC ataatsimik ikinnerussapput, tassami nummer 18, Aqissiaq Sandgren inissitaaqqagami. Periarfissarsiorput Norsaq HC. Simon Thorleifsen. Kaka Anubisen. Pituaq Reimer. Karl Brandt isertillugulu. Silluarlugu. Eqqoriaanera uanga naamiivik. Tassa. Katakkaluttuinnarpara massakkut. Kisianni angummakkiartoqqippasileraluarami. Ja. Uku Akuleriit kisianni Norsaq HC målimiittua. Målip napasua eqquinnarlugu isertitsingajaavippoq. Ludvig Andersen. Minutsit tallimaannanngunngiliipput. Oqarsinnaalereerunarpugut Norsaq HC pointit marluk siulliit uani unammersuarnermi pissarsialerpaat. Suu. Dobbeltdribling, Reimer. Aqqalukkuluk Fontain, titarnerup killinganut pulaqqippoq. Nuka Peter Ottosen, Nuka Reimer. Karl Frederik Frederiksen. Jonas Fleischer, tunniunneqaraluarpoq iluatsinngitsumilli. Simon Thorleifsen. Norsaq HC periarfissarsiorujoorput. Tassa ulapputissaqanngipput. Uku Norsakkut massakkut minutsit sisamat taamaallaat amigaataasut målinik arfinilinnik Norsaq HC siuaqqavoq. Qujakkakka qussavut suli pingasoqartariaqarput isertitassaat. Suu. Appa. Akulerit, sukkasuumik siumut saassussipput. Aqqalukkuluk, aamma isertitassaat. Aqqalukkuluk Fontain. 29-24. Aajuku sassarlualaalerput. Periarfissarsiorpullu Kaka Angubbesen, Tuaq Reimer, Gert Carlsen. Pituaq arsarluavippoq. Ja. Mumereernermi. 30, isertitaasut 30-ssaat. Gert Carlsen isertippaa. Aamma unamminerit siuliini iserteriartagai, teqeqquaniit Pituaq ajunngivittarput. Suu. Aamma ukiut tulliuttut misilittagaqarluariarunik uku arsartut taakkuinnapajaariarunik. Aamma ukiut tulliuttuni Norsaq 2015-ikkunnitut iliartuaaqqissinnaagaluarput piumaguni. Akulerit periarfissarsiorput, Aqqanuka Reimer, Frederik Frederiksen, aamma talissi qullarpaat. Tunniussinerit amerlagunnaarput. Aammalu torrallaavillugu Nuka Peter Ottosen. Akulerit 25-aartillugit. Orluaqqittaareerput. Pituaq Reimer. Mikael Andersenimilli annertusiutaanngitsumik siumoriarneqaraluartoq iluatsinngilaq. Aammalu aportaalluni. Ja. Arsaq paariniinnarmagu minutsini marlunnik anisinneqarallarpoq. Tassa ajortuliortoqanngikkaluarpoq kisianni ilipallatussaamiuk, ja. Suu. Inatsisit malillugit dommerit siggarpat ingerlaannaq arsaq ilipallanneqartussaagami. Suu. Minutsi ataaseq sekundillu 15-it amigaataapput. Norsaq HC siuaqqallualaapput 30-raarlutik, Akuleriit 25-raaqqasut. Taamaalillutik tassa uani unammersuarnermi pointit tassa siulliit. Norsaq HC kontramik saassussingajapput, kisianni massakkut minutsi ataaseq inulaarlugu suli periarfissarivaat isertitatik amerleriarnissaannut. Tassa aqagu Akuleriit immaqa Johannes Kreutzikku arsaqataajumaarpoq. Ja, aamma Eqalunnguaq ilimanarpoq Norsami. Suu. Taava naluara Nick Andreasen ilimanarpallaanngitsoq soorlu. Imita. Ja, qanormaa. Ukua akilleshæle qanormaa. Ja. Nakasunnaataat. Naa, aap, ujalorsuit uku. Ja. Qunugigamiuk kittorartoornissani, suliaritinnikuunngikkunik qanoq eqqaanerpaat massakkunngooq qununarami taakku ippigisaqattaarlugulu. Sekundit tallimat. Kisianni isertitseqqinngillat taamaalillutik Norsaq HC 30-raartik ajugaapput, Akuleriit 25-raartut. Aqagu tassa soorlu oqaatigereerput uku unammisut imminnut unammeqqissapput femminngorniullutik, tassa aqagu nalunaaqutaq ulloqeqqaninngaanniit. Suu. Femminngorniunneq ingerlanneqartussaavoq. Nakasiutigilaassavarput uani unamminermi kina arsarluarnerpaat toqqagaanersoq ukua unammisut imminnut qutsavigereerpata. Erniinnarlugu nalunaaqutaq sisamanut tassa unammineq pissanganarluinnartoq aallartittussaavoq, tassa Nagdlunguaq Ilulissaneersut aammalu Aqissiaq Maniitsumeersut unamminissaat taanna aamma aallarteqqileriarpat malinnaaffigissavarput. Salaassavarput uani unamminermi kina toqqagaanersoq. Arsaq HC-minngaanneersoq Pituaq Reimer aamma arsarluaqigami. Aajuna eqqorneqarpoq. Qitaasarpoq. Taamaappoq. Nalunaaqutaq sisamanngulereerpat, unamminerup tullia aallartilereerpat, Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.